Good evening, everybody. 皆さん、こんばんは。Thank you so much for joining us this evening. 今夜はお越しいただき、本当にありがとうございます。For me, it's morning and it's not light outside yet. 私にとってはまだ早朝で、外はまだ暗いです。So it's dark for both of us, but I'm sure you'll start seeing my sun come up. ですから、両方は今、外は暗いですが、間もなくうちでは日が昇るはずです。I'm thankful I get to help you guys to clear the traumas and the overwhelm from the earthquake that happened on New Year's Day. 今夜は、まず1月1日に起こった能登地震によるトラウマや、皆さんの飽和状態、圧倒された気持ちの、トラウマなどを癒していきたいと思います。I understand there's a lot of trauma and overwhelm from this event. この出来事でたくさんの人がトラウマを負ったり、いっぱいいっぱいの気持ちになっていると聞いています。Understandably. でもよく理解できます、それは。And then if you're listening to the media, it seems to be a lot worse and a lot of fear. また、マスコミの言ってることを聞いたら、実際起きていることよりもよっぽどひどくて、とても怖い出来事のように思えるでしょ That's what the media does. う。でも、それがメディアのやることです。And that's their job. それが彼らの仕事なんです。I don't listen to the media. 私はもうメディアを見たり聞いたりしません。For a really good reason. それは、その理由は、ちゃんとしてます。正しい理由のために。Because when I do, you could start feeling the fear come into your body. なぜなら、マスコミの言うことに耳を貸したら、その恐怖が自分の体に入ってくるのがわかるからです。I used to listen to the media and I was always in a lot of trauma because of what they were talking about. 昔はメディアの言うことを聞いていて、そのせいで、その内容を聞いて、すごくトラウマに陥っていました。And not listening to the media feels so much better. でも、メディアに耳を貸さないとずっと気分がいいです。I know you want to be informed, so just read the headline. もちろん情報は欲しいと思いますので、ヘッドラインだけ読むようにしてください。So I want to run some activations. Is everybody familiar with me and what I do? では早速アクティベーションを流していきますが、私のことをご存知の方、手を挙げてください。私のワークをご存知の方。Okay, good. All right. So what I do, really, I'm going to talk about it really shortly, is what I do is I'm a meta programmer. And I clear your subconscious belief systems of the negative belief systems, and then I upgrade them with positive ones because 95% of your life is ran by your subconsciousness. まず私のやっていることについて簡単に申し上げます。私は潜在意識のメタプログラミングを行うものです。つまり潜在意識に入っているいろんなネガティブな信念体系を、クリアリングしてポジティブなものに変えていきます。というのも、いろんな出来事、人生で起きることの 95% は、潜在意識によって仕切られているからです。And most of our belief systems and our operating system is activated before age 7. そして私たちの信念体系や OS のほとんどは7歳以前に発動します。So I clear these belief systems so that your software can be upgraded and you can live automatically a happier life because, again, 95% of it is your subconscious programming. So when we update programs there, then your life automatically starts running much better automatically. そして、そういった信念体系を浄化したら、あなたの中のソフトウェアがアップグレードされます。というのは、そして、ずっと良い人生を生きるようになります。というのは、さっきも言ったように、潜在意識のプログラムが、すべてを 95% 近くを仕切っていますから、そのプログラムをアップグレードすることで、自動的に人生がずっと改善されます。And the activations, we call it metaprogramming in the human biocomputer because it's intelligent. It upgrades your software because you are like a computer.
So what happens is it deletes unnecessary programs and erases them. And then the higher vibrational programs of peace, love, joy, happiness, and abundance are able to filter in because we've made room for it. はい、っていうのは、ですから、これは私はこの方法を、人間というバイオコンピューターをメタプログラミングするっていうふうに、言っています。というのは、このエネルギーの知性があって、そしてあなたの中をアップグレードしていくんですね。人間はパソコンみたいなものですから、いらないプログラムをデリートして、そしてそれを良いもので入れ替えていく。すると平和や愛や喜びや健康、そうしたものへと豊かさへとプログラムが置き換えられていきます。So starting today and moving forward, these programs are going to just start releasing what we're going to work on today. And you'll notice over the next couple days and the next couple weeks how much better you feel about these things. And then before you know it, the program's completely disappeared and you don't even think about it anymore. ですから、今回いろんなアップグレードをしてですね、いらないプログラムが解放されていきます。すると、2、3日後、あるいは2、3週間後にはずっと気分が良くなっているでしょう。こういったことに関してですね。というのは、どんどんアップグレードが進んで、いらないものが取れていくから、外れていくからです。So I am going to run a bunch of activations for you, but I want to talk to you first because once I run the activations, you might not be able to hear what I'm saying to you because you'll be in the process of clearing. まず一連のアクティベーションを流しますが、その前に話をします。というのは、アクティベーションを流してしまった後は、もう皆さんの中の浄化が始まって、あまり私の声、私の話が、聞こえなくなるかもしれないからです。And then at the end, I will open up for questions そして最後は質疑応答の時間とします。after I run the activations. アクティベーションを流した後ですね。So first, I want to talk about 2024 and beyond. We have a 6-week class coming up, and it's also called Tip the Scale. では、その前に、新年の、今年からの6週間にわたるクラスについて話をします。Tip the Scale、臨界点、または、状況を反転させるという、意味です。I know it's important to us that we have a beautiful world of peace, love, joy, and happiness. 平和と愛と喜びと幸せに満ちた美しい世界が、私たちにとっては大事ですよね。But most of us are in so much trauma in different areas of our lives. Just even the thought of focusing outside of us about the world is we can't even do that because we have our own traumas and stuff we're working through. しかし、ほとんどの人はいろんな分野でトラウマを持っていますので、外の世界にフォーカスしろって言ってもどうしていいかわかりません。自分のトラウマで精一杯ですから。So over the 6 weeks, we're going to work on different areas of your life. We're going to work on money. We're going to work on health. We're going to work on relationships. We're going to work on your intuition and your healing abilities. And we're going to also clear all of that. And then also how you see yourself in the world. And so it's about you, but it's also about the world at the same time. ですから、この6週間にわたるクラスでは、いろんな、さっき言ったいろんなトラウマがある分野をクリアリングしていきます。例えば、お金とか健康とか直感能力や、ヒーリング能力、それに関するものを浄化していき、また同時に、この世界での自分の立ち位置を見ていきます。ですから、これはあなた自身と、そして世界にまつわる講座です。So this class is very, very, very much about you. つまり、すごくあなた自身に関する講座なんです。And it will help you be able to show up in the world in finances and in relationships and health and your intuitive abilities, your work life, all of that will be upgraded so much. I'm so excited about this class that's coming up. It's the most advanced 6-week class I've ever done. そして、あなたの世界との関係、つまり金銭関係や人間関係、健康、直感能力や、職場、仕事の状況が、アップグレードされるでしょう。なので、私もとってもワクワクしています。これは私がこれまで教えた中で最も、上級な、アドバンスの、6週間にわたるクラスです。
it's a master class, and every week we'll be doing anywhere from 10 to 20 activations. Plus, every week we'll be doing a guided meditation at the end. 6日間のクラスということですね。これはマスターレベルのすごいクラスで、毎回10個か20個のアクティベーションして、そして最後には誘導瞑想もします。And then in February, for practitioners, you'll have to be a practitioner to do the Timeline and Parallel Universe class. そして2月には、平行宇宙、と、ごめん、タイムライン、すいません。タイムラインと平行宇宙のクラスも開催します。これはプラクティショナーである必要がありますが。The Timeline and Parallel Universe classes, it's so amazing. You're able to work on people's timelines and actually pull a whole event or a whole lifetime program out of your programming and replace it with a better upgraded version of that life. You know what happened instead, and you can replace that whole program and then all of it disappears. So it's not like doing past life regression where you're clearing this and you're clearing that from that lifetime. It's actually upgrading the whole lifetime. It's so magical. It's such an amazing class. And then you also work in the future timeline where you could see events you have lined up in your timeline and you go, wait a minute, I don't want to experience that. So we're able to pull that program out and give you a more powerful future in your timeline to be able to put that in. はい、そして、このタイムラインのクラスでは、このいらない人生のプログラムを丸ごと引き抜くということができるんですね。単なる過去性対抗とは違って、過去性対抗はこんな出来事、あんな出来事を浄化して癒していきますが、でもこのパラレル、この平行宇宙のクラスでは、その人生を丸ごと置き換えて抜いていきます。そして代わりにあなたが持ってきたいプログラムを入れていくんですね。また自分の未来に行って一連の出来事を見て、この未来の出来事はいらないなと思ったら、その体験を抜き取って、もっと良い体験で置き換えることもできます。Absolutely love the Timelines and Parallel Universe class. 私はこのタイムラインと平行宇宙のクラスが大好きです。I think you will too. きっと皆さんにも気に入ってもらえると思います。I see some people nodding. Do I have past students here for the Timeline class? うなずいている方何人かいますが、過去にこのクラス出た方いますか？出たら手を挙げてください。タイムラインと平行宇宙のクラス Good です。class, huh? いいクラスです Are よ you ね。guys using it? 皆さん、この方法を使ってますか？ Yeah, it's so amazing. I absolutely love it. 本当にすごい、Yeah, 大好 see, き I な have 講座です goosebumps right ね。 now. 今、鳥肌が立ってきました。I love sharing and teaching with you guys what I learn. And every time we do the classes, they're upgraded and they're changed because I'm changing. So I'm able to teach you more and share more with you. はい、本当に私はこうして自分が学んだことを皆さんと共有するのが大好きです。そして毎回同じクラスでもどんどんアップグレードされていきます。というのは私自身も変わっていってるから、その度にクラスの内容もアップグレードされるということです。I have the Sacred Activations practitioner training level 1 transcribed in Japanese, and it's on Amazon now. はい、で今ですね、セイクリッドアクティベーションのプラクティショナー用のレベル1のを書き起こした内容の本が、Amazon にあります。And if you order the book and then rate the book on Amazon, SJ will give you a discount off the class. そしてその本を注文してですね、そして Amazon でレビューを書いていただければ、シンクロニシードジャパンの方で、この、クラスを受けるときの割引券が、お得なクーポンが出ます。So you could use that discount on timelines and parallel universes if you want. It's not just for the practitioners class. ですから、このプラクティショナー用のクラス、そのプラクティショナー用のレベル1だけではなく、クーポンはタイムラインや平行宇宙のクラスにも使えます。Have you guys sent out that link yet for the book? Which link? はい。The Amazon link for the practitioner's book. はい。これはSJ の方に聞きますが、そのリンク、プラクティショナー用の日本語訳のリンクは
もう皆さんに送りましたか？あ、今、今、ですが、はい、今、こちらのチャットの方に Yes, it's in the chat 送 box. りました。Okay, good. I was wondering if you mailed it out yet. はい、こちらですね。Okay, so it's in the chat box, so that'll get you a discount off the price if you're interested. はい、じゃあ、チャット欄にこちらの本がありますので、興味がある方はぜひ、購入を考えてください。裏に、クーポンのための QR コードがついてますかね。And if you haven't done practitioners training yet, it will give you an opportunity to read about the class to see if you're interested in taking it. はい、まだプラクティショナートレーニング受けてない方は、ぜひこの本を参考に、どんなものか見ていただいて、興味があったら受けてください。すいません、QR コードの方は、田村さんの SJ のページへのリンクでした。失礼しました。So I know you guys are here for some activation, so let's get into that. ただ今回皆さん、アクティベーションを受けに来ていると思いますので、早速始めましょう。Fear of the future, 未来への恐怖、clear prophet visions, Clear Prophet、はい、預言者のビジョンをクリアリングする。because prophets see things in timelines. It doesn't mean it's really going to happen. It's a possibility. はい、というのは、預言者というのはいろんなタイムラインやビジョンを見ますが、それは必ずしも実現するわけじゃないんです。あくまでも可能性ですから。Also, the belief that you don't have any power to change things, that you're a victim of the world. Oh, I like that. また、自分は無力である。世の中を変える力を持っていないという、自分は世の中の被害者であるということ。We're いいアク also ティベー going ショ to ンですね。 clear the energy of earthquakes, また、地震のエネルギーのクリアリングも行います。loss, また、喪失感、失ったことへのクリアリング。overwhelm, shock, and trauma, また、飽和状態とショックとトラウマ、 pain, and suffering. 痛みと苦しみ。Okay, so all you have to do is just think about any of those. You can't do this wrong. And whatever comes up in your mind, that's fine. Don't worry about it. Don't think you're doing it wrong. Don't try to judge what's going on in your mind. Just allow whatever to come up. Okay. では、これから今言ったものを流していきますが、皆さんはただ、こういったことについて思い浮かべてもいいし、でも何でもいいです。もし関係ないことが思い浮かんできても、間違っているとか自分を判断しないでください。どう受けても失敗はありませんから。And there will be some more added to this, but I'm going to start. And during this time, I'm silent to allow you to have your process. This is not a guided meditation. その後またアクティベーションを足していくかもしれませんが、私は黙って送っていきます。これは誘導瞑想ではありません。Can you believe I'm turning on the air conditioning at 6 o'clock in the morning? ここは朝6時なんですけど、今エアコンを私つけてるんです。信じられないでしょ？ I live in the Yucatan, Mexico. It's a little warm here. メキシコのユカタン半島に住んでますので、結構暑いです。Okay, so just go ahead and close your eyes. That's the best way to do this. はい、では、一番いい方法は目を閉じて受けることなので、そうしてください。I'm going to start with fear of the future. まず、未来への恐怖のアクティベーションを流します。
Also going to do overwhelm, shock, and trauma. また、飽和状態とショックとトラウマも流します。Fear of natural disasters. 自然災害への恐怖。Fear of loss. 失うことへの恐れ。Anger and resentment and blame. 怒りと憤りと非難。
Healthy boundaries. 健全な境界線。We also want to send love to everybody that was affected by this earthquake and the people that are still in the mountains and everything. We want to send them love so that everything they need can just come in for them, okay? また、この地震、能登地震に影響を受けたすべての人々に愛を送りたいと思います。まだ、山で陸のことになっている人々や、他にも影響を受けている方、みんなが必要なものが手に入るように、愛を送ります。Okay, victim of the world. では次は、この世界の被害者。Clear earthquakes out of the future timeline. また、未来のタイムラインから地震のクリアリングをしていきます。
Okay, bring your energy into Mother Earth. では、あなたのエネルギーを母なる地球、マザーアースに入れてください。We're bringing in the energy of peace, love, joy, happiness, abundance, and health. あるいは、平和と愛と喜びと幸せと健康と豊かさのエネルギーを自分の中に入れましょう。Okay, open your eyes when you're ready. では、準備ができたら目を開けてください。How you guys doing? 皆さん、どうですか？ See some smiles on your faces, so that's good. 笑顔の人がいるようでよかったです。Does anybody have any questions for me? では、私に聞きたいことがある人はどうぞ。何か質問ありますか？はい。ではですね、田村さんが2024年は、他のどの年とも違うっていうふうにおっしゃってたんですが、そこ、どう違うのかとか、2024年はどんな年になりそうかとか、どんな印象を持っているかとか、そのあたりを、教えていただけたらと思います。So, Tamara, you commented that 2024 is going to be different from any other year. So, what it is going to be like? What kind of year is the energies of this year going to be like? Well, we're still going to be shifting a lot as a planet, but we've really shifted up from the previous years, and every year is more powerful. And this year, it's so important to focus on what you desire to create, because your energy is so much powerful than it ever has been. So make sure you write gratitude every day. You write down your goals and what you want to see in the world and what you want to see in your life, and focus on that. And you're going to notice things are going to happen so much faster. はい。そうですね。これまで、地球はだいぶシフトして変わってきました。毎年毎年どんどん変わってきてます。そして、毎日がよりパワフルになって、毎回ずっとパワフルになってきてます。なので、今年はですね、さらにパワフルなので、ご自分が作りたいものにフォーカスすることが今まで以上に、重要になってきます。そのためには毎日、書くこと、自分が感謝していることを書いて、またご自分の目標も書いてくださいね。世界がどうなってほしいか、またご自分の人生がどうなってほしいか、こうして書くこと、そして、それにフォーカスすること、そうすると具現化がずっと早くなります。というのは今年は一層作りたいものを作れるような年ですから。You see, we live in like a video game, right? We live in like a program or a matrix. And there's a collective consciousness that's being fed into this planet, the programs to run the planet, right? Well, the more of us that are disconnecting from those fears and focusing on peace, love, joy, and happiness, it's shifting the collective consciousness. So everybody will follow along with us. And then they start thinking of peace, love, joy, and happiness. And it's like a domino effect. 2024 is a huge year. So is 25 and 26. It's going to be more and more peaceful. We do get heaven on earth. This is heaven on earth. It's our illusion of that collective consciousness fear story that keeps all this stuff going. また、この世界はビデオゲームみたいなものです。私たちみんなそこに住んでいて、いろんなプログラムやマトリックスの中に住んでいるってことなんですね。そして、集合意識の中にどんどんいろんなプログラムが入ってきて、送られてきて、そのプログラムが地球人類を動かしています。私たちが恐怖からもっと愛や平和や喜び、
そして幸せにフォーカスしていくと、それだけで人類の集合意識、全員が変わっていきます。皆がそのような、思いを持つようになったら、ドミノ効果が起きて、大きく変わっていきます。今年も、そして来年2025年も、そして2026年も、すごい年になると思っています。というのはもっともっと平和に溢れていきます。そして地球が地上天国になるんです。というのは実際ここは天国なんですから、もっともっと、しかし、集合意識には恐れや幻想が、この注ぎ込まれていますので、そこから外れていく、そこから離れていくことが重要です。ありがとうございます。はい、続きまして、2025年の話が少し出たので、それに関しても聞きたいんですが、今ですね、日本では2025年の7月になんかまた津波が来るっていうなんか予言めいたものがあるんですが、それに関して田村さんはどう感じますか？Thank you. Next question is about 2025. Right now in Japan, there's this prophecy circulating that next year in July 2025, we're going to have a big tsunami again. So what is your take on that? We can clear that, and the more people that focus on it, the more real it becomes to the collective consciousness of Japan. So when you start seeing that it's an illusion, it can totally change and not happen. So, and love is so much more powerful than hate or fear. So the more of us that send it love, the faster it just clears out and it doesn't happen. It doesn't have to happen. Just because someone saw it for the future doesn't mean it's real. It's what they saw in a timeline, and it's really the construct of their mind also of what they think. そうですね。その予言をクリアリングできます。もっともっと、そっちにフォーカスすればですね、それがリアルになっていって、そして、そこに意識を注がなくなれば、それが幻想だと多くの人が思えば、それが起きないでしょう。というのは、愛は恐れや憎しみよりもずっとパワフルですから、その事象に愛を送ることで、それが起きなくなります。また誰かがあるビジョンを見たからといって、必ずしもそれが起きるとは限りません。その人がある可能性のタイムラインを見たというだけの話ですから。I see your hand raised, honey. I'll make sure she gets to you, okay? はい、さっき手を挙げてる人がいたので、必ずお答えをするようにします。後で Okay, go ahead, Ruri. 他にありますか？はい、ありがとうございます。ではですね、チャットの方もいくつか質問を寄せられているので、そちらに移りたいと思うんですが、先ほどもして挙げている方がいらっしゃった場合は、そちらの方、先にお話しいただけたらと思うんですが、どなたでしょうか？我こそ。We're going は to い。address the person who raised ひと their み hand. さん。はい。じゃあ、ひとみさん、ミュートを解除 That's して。fine. Do you want me to unmute her? I'm not sure if you guys see her. She can, They can. okay, They she can. can mute herself. Okay. いいですか？はい、どうぞ。すいません。今回のテーマとは違うんですけれども、田村さんの、いつも見てまして、ごめんなさい。ちょっとド忘れしてしまったんですけど、宇宙図書館って別な言い方で何て言うんでしたっけ？アカシックレコードですかね。そうですね。はいアカシックレコードを書き換えるみたいなことがありますよね。はい。それについて、田村さんだけじゃなくて、SJ さんに、お世話になってるっていうか、他の先生方でも、そういう書き換えるっていうか、そのアカシックレコード、良い方向に、ネガティブなものじゃなくて、良い方向に、していくっていうモダリティとかが各先生方によってあるんですけれども、もしそれを、それをしてしまったらっていうか、したら、例えばチャネリングとか、チャネリングじゃなくても、なんて言うんでしょう、そういうのを見れる先生方にもし見てもらったとしたら、その本来のネガティブだった、例えば、親子の関係とか、なんでこうなったかっていう過去世での出来事、本来の出来事っていうのは、書き換えられてしまったものが、その先生方には見えるんでしょうか？それとも本来の
今世に対してネガティブな影響を与えている本来のものがちゃんとわかるんでしょうか。タマラさんからの見解を聞きたいです。はい。So this is about the Akashic records. I think a lot of some people teach Akashic records in their own way and they have their own modality. But for example, if I rewrite a negative past life in the Akashic records, and then when I have a reading by a channel or healer, which version would they see? Would they see the updated rewritten version or the original negative thing that should have happened to me? Well, when you rewrite it, then it's a new program. So that's what they see as a new program. はい、アカシックレコードを書き換えたら、それが新しいプログラムになりますので、チャナレア先生はその新しいものを見ることになります。はい、これで答えになってますでしょうか。ありがとうございます。Thank you. You're welcome. はい、じゃあ、so there are lots of questions in the chat box. では、お読みしますね。最近辛くて不安発作みたいになっています。また鼻の手術を昨年したので鼻の通りが悪く、それも苦しくて、どうかヒーリングを送ってください。介護のストレスも高くて辛いですというチャットですが、ヒーリングを送る時間がないためですね、こちら、このような場合にはどのようなクラスを受けたらいいかとか、何かどのようなことができる、ご自身でできることあれば何か教えていただけたらと思います。So these days I have a hard time and I have these anxiety attacks. And I've also had an operation on my nose, so my nose is blocked and it's giving me a hard time too. So what kind of class or activation do I need for such pain? Well, the practitioner's training will definitely help you. And keep sending your nose, just send it love. Don't say, oh, you hurt, oh, you're painful, oh, you don't work. You want to say, I love you. Thank you for healing. Thank you for assisting me. Do you understand? You want to switch that around because every thought is a program you're entering into your field. So when you catch yourself thinking negatively, switch it to positive. はい、どんな思考もプログラムなので、例えば自分にネガティブなことを言っていたらポジティブに変えてください。例えば、お花に関してはですね、ああ、痛いとかもうダメだとかいう代わりに、お花に愛を送ってください。愛してるとか、いつも助けてくれてありがとうとか、そうしたポジティブな言葉を花に送るのもいいです。また、おっしゃった症状に関しては、まずプラクティショナートレーニングに来られると、非常に楽だと思います。なので、レベル1ですね。まずはレベル1の講座に来られるのがおすすめです。では続きまして、ありがとうございました。今回の地震ではなく311のものが取れたのではないかと思います。質問ですが、食べ物にエネルギーを入れられるようなものはありますか？レベル1を受けています。Thank you very much for the healing and the prayers for the earthquake. I think that I've released stuff from not only this earthquake, but the earthquake back in March 11th, 2011. So thank you. So my question is there an activation where you can send energy into food? Yeah, there's not an activation for it, but you just put your hands on it and bless it. はい、アクティベーションじゃないんです Over が it, not on it. 例えば食べ物の上に手をかざして、そして食べ物を祝福したりエネルギーを送ることはできますね。直接置いちゃダメですよ。かざす感じで。これでいいですかね。はい。続きまして、アクティベーションですね。被害者の傷、トラウマ、恐れのところでとても深いダークで、抵抗が出ました。そこはどうアプローチ、したらいいでしょうか。Next question. When I was receiving the activation for the trauma, for victimhood and fear, all these dark and deep and negative things like resistance came up within me. So how can I work on these? You don't have to. It's being cleared. 何もしなくていいです。クリアリングできたから出てきたんです。It's just showing you it's there as it's releasing, and it's going to continue to release. And over the next couple of days, you might be a little emotional. And really over the next 3 weeks, it will continue shifting all of this out that we worked on today.
というのは、この、何もしなくていいんですね。いろいろ感じたのは、それが出てきた解放の結果です。2、3日はいろんな感情がこれからも出てくるかもしれません。また今後3週間にかけて、どんどん変化が起き続けるでしょう。はい。ありがとうございます。では続きまして、マザーアースに自分のエネルギーを入れる理由を教えてください。Next question. Why do I put my energy into Mother Earth? It just helps ground and connect you because when I'm running activations, it kind of feels like you're out of your body a little bit and you can be a little spacey. So it just helps reconnect you. この最後にマザーアースにつながるのはグラウンディングのためですね。地球とつながるため。アクティベーションを流している間は、ちょっと意識が体から離れてしまったり、ぼーっとする、時がありますので、そのためのグラウンディングです。続きまして、時間の流れは未来から過去に流れているのでしょうか？ So, next question. So, this is a question about the flow of time. Does the time flow from the future to the past? How do I answer that? There's really no such thing as time and everything's happening now. Time is a construct from this planet to give us markers of what's happening now. 時間っていうのは、今何が起きているか、知るための指標として、マーカーとして、あくまでも地球だけに、ここだけにあるものです。本当の意味では時間なんてなくて、すべてが同時に起こってますから、今。Thank you. 続きまして、日本の国力が落ちたと言われていますが、我々日本人は豊かと世界の平和のために何をするべきでしょうか？ Next question. So nowadays, people say that we have lost the power as a country, as a Japanese country, the Japanese nation. So what can we do as the Japanese to contribute for the abundance and the peace of the world? You have not lost power as the Japanese culture. I've heard that before from somebody. That's just, again, a collective consciousness of loss of power and all of that that's put into your collective consciousness to take your power away. You are very, very powerful and you're very important. So how do you contribute to peace, love, joy, and happiness? You focus on that. Focus on peace, love, joy, and happiness. Focus on health. Focus on wealth. And disconnect from those lies that are being sent to you to keep you out of your power. その話、日本の国力が落ちたという話は以前も聞いたことがありますが、それは嘘です。皆さんは、力を失ったことはありません。こうしたものはすべて皆さんの力を奪うために、集合意識に注ぎ込まれていることにすぎません。皆さんはとってもパワフルで、そして重要な存在です。そしてもし、世界に貢献したいんだったら、そういった、愛とか平和、平和、そして、健康とか、あるいは、豊かさ、そういったものにもっとフォーカスしてください。そうすることで、そっちに向いていきますからね。そして皆さんの力を奪うような、嘘には、意識を向けないでください。そこから外れてください。Thank you. はい、続きまして、最近日本の各地域の地震に関する注意喚起をよく目にします。実際に起きることなのかどうかわかりませんが、大難を小難にするために、もしくは起こさないために何か、個人でできる地球へのヒーリングはありますか？そしてそれに対する恐怖心や悲観はどうするのがいいのでしょうか？ So nowadays, I see a lot of information about the possibility of earthquake in many locations in Japan. So even if I don't know if these earthquakes would happen, I would like to know what kind of healing can I do for the earth so that I can change the big crisis into a smaller crisis. Anything that I can do the earth, and how do I also work on all the fear and pessimism about this? Yeah. And it is fear that they're going to be sending you for a long time. In the class, I think it's called World Mastery. I teach you how to work with the ley lines, the fault lines, fire, rain, floods, all of that type of stuff.
So it's that training's in that class, and I think you guys have it available. And I think we'll be teaching it this year too. So I have that training available where you can do that. And we have seen some really miracles happen in that class. A friend of mine in Turkey had fires raging towards her house, and we worked on it and it stopped, and it missed her house by like a block or something. We've done it with hurricanes and tornadoes and flooding, and it's really magical class. And you guys, we can do all this. We're really, really powerful. We're really incredible creators. And that's what I'm here to do, is to help you to remember that and bring you into your power and teach you what I know so that you can do this stuff also. アースマスタリーというクラスがあります。これは確か今年も日本で教える予定になっていますが、確か4月か5日でした、5月でしたよね。これは地球の例えば、レイラインとか断層とか、あるいは洪水や、山火事やいろんなものに働きかけるためのクラスです。そのためのトレーニングなんですね。実際ここで教えている方法でいろんなミラクルを私は見ています。例えば、友人の女性がトルコにいたんですが、炎が彼女の、家の目前まで迫っているのを、止めることができました。たったワンブロックのところで。また、ハリケーンや竜巻にも、洪水にもこれまで有効です。皆さんもそうした自然に働きかける力を持っているんです。私は皆さんがそれを思い出せるように、お助けしたいと思っています。では、ちょっと運営からですね、ちょっと追加でですね、今、チャットにですね、先ほど田村さんがおっしゃっていた、アースマスタリーのクラス、4月13、14の、2日間で行います。田村さん、5月に、初来日も決定しておりまして、このアースマスタリーの、トレーニングの一環として、ちょっとリトリート等も、今企画中ですので、ぜひご興味ある方は、こちらの4月13、14の、クラスもお越しください。Ruiz has talked about, we're doing the Earth Mastery class in Japan on April, so she has announced the dates right now. はい。では、続きまして、個人的な質問ですが、恐怖や怒りに関連するのでお聞きします。コロナ後遺症が1年以上続いてとても辛いです。何をやっても治らず、普通に外出することもできません。体に愛を送る以外に自分でできることはありますか？ So this is a personal question regarding anger and fear. I've had COVID and I'm suffering from the after COVID effects for more than a year, and I've done everything to heal it, but I can't, and I can't even go out right now. So what can I know I can send love to my body, but what else can I do? Yeah, I have class that go through the practitioner training. And if you're already a practitioner, go through it again and listen to it and work on yourself. We have all kinds of stuff for that to help you. はい、ぜひプラクティショナーの講座を受けてみてくださいね、レベル1の。でもしすでに受けられているんだったら、もう一回、受け直してみてください。そしてそこで教えている方法で自分に働きかけてみてください。And watch your diet too. Make sure you're not eating any sugar. And that means no rice, no pasta, no bread, because that all converts into sugar. Completely cut sugar. And if you eat meat, try to eat mostly meat and fish and fats and stop the carbs, and that'll help your body heal also. また、食事も変えた方がいいかもしれませんね。糖分をカットしてください。お米やパスタやパンも全部、最終的な糖分になりますので、それを完全に断つのもいいですね。そしてお肉や魚や脂肪分は大丈夫です。その炭水化物以外は大丈夫です。糖分もそうですね。砂糖もダメです。では続きまして、人が弱っているときに弱さにつけ込んでくる人や集団へのブロックの方法があれば教えてください。Next question. Some people take advantage of you when you're weak or, when you're in a really weak spot. So how can I block people or groups who do this to me? Yeah, there's activations for that. One of them's healthy boundaries and not your doormat, bleeding heart. We have all of that. In sacred activations, it's taught over many weekends because there's so much to it that can help you shift. And
And the more you go through the sacred activations, the deeper you go and the more expanded you go. So we have stuff for all of that so that you are in your power. People aren't taking advantage of you. People don't try to take advantage of you anymore because you no longer have that program in your computer. It's removed. So therefore, they don't even see you to do that to you anymore, if that makes sense. 健全な境界線というアクティベーションがあります。また、都合のいい人にならない。そして、情に流される人というアクティベーションも有効です。セイクリッドアクティベーションを何週末もいろんな講座で教えているのは、いろんな、本当にいろんな方法を教えたいからですね。自分が変わる様々な方法。そしてやればやるほど、もっと深いレベルで、いろいろ探求していくことができます。そしてやがてつけ込まれなくなります。っていうのは、つけ込まれるようなプログラムがなくなるから、あなたがそこにいても同じようにつけ込まれることはなくなります。はい。それでは、お時間になりましたが、あと3つほど質問残っていますが、田村さんどうしますか？ Tamara, we still have about 3 more questions, but it's time. Would you like to answer the rest before we Oh, finish? yes, please. I'm fine. I am not in a hurry. はい、私は、 I've had 別 my に急いでない coffee. ので、もう朝のコーヒーを飲んだので大丈夫です。はい。それではですね、この先のちょっと質問は、では、もうここで質問の受付は終了とさせていただきますので、残っているものを読み上げます。インプラントやウォークインなどは取れるとどのようにわかるのでしょうか？レベル1と並行宇宙受けましたが、まだ取れない感じです。So I've taken the practitioner level 1 and the timeline and parallel universe class, but I still don't think I've gotten rid of the implants or walk-in things that are within me. So how can I tell if that's shifted or if I've pulled it out? Well, maybe the walk-in's supposed to be there. はい、もしかしてウォークインの方はもうあるべくしてあるのかもしれません。Why don't you try talking to it? はい、ウォークインに話しかけてみたらどうでしょう。はい。では、And you don't lose control of your body. If you have a walk-in, it is an agreed upon process. Nothing happens without your permission. そして、ウォークインといっても必ず合意がありますからね。自分の許可なしではそういったことは起きません。なので、体を支配されているってこともありません。はい。では、次に行ってみましょうか。はい。 And again, sacred activations, I mean, I think there's 6 classes. And the more classes you go through, the clearer you are and the more in your power you are. Because again, it's a process. You can't go from riding a horse in the mountains, not knowing anything else exists, and then flying a spaceship. There's steps in between. So sacred activations classes help you with those steps so you keep evolving higher and higher levels. はい、また、セイクリッドアクティベーションは今現在6種類のクラスがあります。というのは、どんどんクリアリングして、自分のパワーを取り戻すためには、パワーを、身につけるには、ある程度時間がかかるんですね。馬に乗っている状態から突然 UFO を操縦することはできません。間のプロセスが、過程が必要です。そうやってどんどん進化、成長していくというわけです。はい。では、ここ数年、自然災害や企業の不正、政治腐敗などの表面化が加速しているように感じています。そのため、怒りや憤り、諦めのような感情でいっぱいになることが多いです。今回のような被災された方に対しては愛を送る方が良いと思いますが、同情の方に気持ちが向いてしまいます。どうしたら同情ではなく愛を送れるようになりますか？ So, for the last several years, I think we're seeing more natural disasters and also corruption in the corporate world and also in the government and politicians. And that is why I am feeling so much anger and resentment and almost like a resignation about these things. And so today we worked on the people who were affected by the earthquake and we sent them love. But when I'm sending love, I feel something like a sympathy, but in a negative way.
So almost like pity, and I don't want to lean to that direction. So how can I send love instead of the pity? Yeah. Well, I understand what you're saying, and you don't want to send pity. You don't send love. Maybe send yourself love, and do you pity yourself? You know, how do you feel about yourself and the government and stuff? You know, they're all playing their parts. You know, we can't send them anger, we can't send them resentment because you're just supporting that. That's why it's so important just to disconnect from the media completely so that you're not playing that game, and just send it love or don't send it anything at all. And so if you're feeling pity, don't send pity. Just disconnect, and because really it's just everything about you. None of these people were in this disaster and killed without their permission. Nobody got stuck in the mountains without their permission. They're all growing, learning and teaching. They're all having their experience. You can't kill a soul. So remember, we're in a video game. So, and the game is to send love, but if you can't send love, don't send anything at all. Don't send anger, don't send hate, don't send pity. That just supports that. And you don't want to do that. So, if you can't send love, then just don't send anything. はい、気持ちはわかります。つい同情や哀れみを送ってしまうことはありますね。でも、愛が送れなくて他のものを送ってしまうんだったら何も、送らなくてもいいと思います。また、結局、ご自分のことを見てくださいね。ご自分にも同情して哀れみを持っているのか、そっちも見てください。また、政府や、いろんな企業の人々は、とにかく、それぞれ自分の役目を果たしているだけです。でも、そこに怒りとか憤りを送ってしまったら、そっちの方のエネルギーに、つながってしまって、そっちを送ることになります。なので、そこから離脱する、そのエネルギーから、自分を外すことが必要ですね。そうじゃないと、向こうがやってるゲームに巻き込まれて同じことをする、同じエネルギーになってしまいます。そして、この震災で被災された方や影響を受けた方、亡くなった方も、全部本人の承諾がどこかであって起きたことなんですね。そして、彼らは、それぞれ成長して学んで、また人に教えてる役割もあります。魂は殺すことはできませんから。ですから、さっきも言ったように愛を送れないんだったらもう何も送らなくて大丈夫です。See, I used to think that it was because I'm all about world peace. That's my soul contract, I think. So I used to think I had to go outside myself, and I used to put mirrors around politicians and stuff, so all the negative stuff they were sending out would come back to them, right? And then I realized that that wasn't my job to do. So I started disconnecting from all of it, and the better and better I felt, and the more and more in my power I felt, because it's just a game out there to keep you busy, to keep you in fear, to keep you out of control. And your job is to be the powerful creator that you are. So the more you disconnect from that, the more you're able to construct and create things you desire. So it's a process. Believe me, I was there. I did all that stuff you guys are talking about, and now I just focus on creating peace, love, joy, and happiness. はい、で私もでも昔はそうでした。自分の魂の契約は、ワールドピース、世界平和を起こすことですからね。昔の私はいろんな政治家の周りに、鏡があるのをイメージして、彼らがやってる悪いことが返ってくるようにしていました。でも今はそうではあります。そんなことはしていません。それは私の役目ではありませんからね。そういったものから全部離脱してすると、どんどん気分が良くなって、自分の力も発揮できるようになりました。これは全部ゲームですから、あなたの時間を取って忙しくして、そしてあなたを恐怖させて、そしてコントロールするためのゲームに過ぎないんです。でもあなたの本当の役目は、そうしたゲームに講じる代わりに、自分の力を使ってどんどん欲しいものを作っていく、望む世界を作っていくことです。私も、でもこれは時間かかりますね。私も、皆さんと同じような気持ちでしたが、徐々に今、自分の力を取り戻し、
とにかく自分が望む世界を作ればいいんだっていう方向に変わりました。はい。では、最後の質問です。ありがとうございます。乳がん再発で抗がん剤を受けています。どうしたらいいでしょうか？ Thank you. So this is the last question. So I had breast cancer and it has come back. So I am taking anti-cancer pills or medication. How can I work on this? Okay, so it's, one, you got to work on your emotions, your fears, your angers, your jealousies, your family relationships. And two, you have to change your diet. まずご自分の感情に働きかけてください。自分の恐怖とか怒りとか、妬み、嫉妬、そして家族関係を癒してください。働きかけてください。また食事も変える必要があります。Breast cancer is a fungus, and any type of sugar feeds it, which means no pasta, no potatoes, no sugar, no fruit. If you can, eat meat, salt, butter, and fish, and eggs. That's it. はい。というのは、乳がんは菌で、がんは菌なんですね。真菌から来ているので、糖分がダメなんです。糖分がそういった菌の栄養になりますので、糖分を断つこと。パスタも芋類も砂糖もフルーツもダメです。その代わりにお肉や塩、バター、そして、卵ですね、こうしたものなら大丈夫です。それのみにしてください。That means And no fried chicken, And no vegetables, pizzas. okay, right? No, stay away from most of the vegetables too. Really? You can eat broccoli or like seaweed, but everything else, don't eat it. そしてほとんどの野菜もダメだって今おっしゃってますね。ブロッコリーや海藻はいいんですけど、そしてもちろん、フライドチキンやピザ類もダメです。And watch how much tea you're drinking, because a lot of teas are high in oxalates. そしてお茶も気をつけてくださいね。で、お茶はですね、シュウ酸が入っているお茶が多いですから。はい。では、質問は以上となります。Okay, thank you, that's all. You're welcome. All right. Thank you, everybody, for staying up this late to connect with me. I honor and respect all of you, and thank you so much. I'm so thankful I get to be here with you. はい、じゃあ皆さん夜遅くまで付き合ってくれてありがとうございました。皆さん全員に敬意を払います。本当にここに来れてよかったです。ありがとうございました。それでは、お時間もだいぶ過ぎてしまいましたが、皆様本日はお集まりくださいましてありがとうございました。通訳は甲斐さやかさんでした。それでは、田村先生、ありがとうございました。皆さんぜひ最後ミュート解除して、田村さんにありがとうや、サンキューを送ってあげてください。Thank you, Tamara. Thank you for, Arigato. Thank you, あ Tamara. りがとうございました。あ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 りがとうございます。ありがとうございました。Thank you. バイバイ。